ada ako kumpari nga kumadto ha Saudi. Duroan iya tingguha, pamilinghin kabuhi, bisan harayuhan pamilya, diri laging babalik. Bisan punuhin kahidlaw, diri laging aasi. Ako naman kumari, nag-uusahan la permi, bisan punuhin kami ngaw, diri laging babalik. Kung naabot na ang gabi, may namok nga masubli, hinahapunan hi kumari, han namok nga salbahi. May namok, may namok, may namok, may namok, mga misis ang lit pagikmat kamohan namok. May namok, kumari may namok, bangin naman niyan nga gabi may namok. May ada ako kumpari nga kumadto ha Saudi. Duroan iya tingguha, pamilinghin kabuhi, bisan